Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Hamdan yafuqu hamdal hamidin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, Sayyidina Muhammadin Abil Qasimil Amin, al-mab'usi rahmatan lil alamin, wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dzurriyyatihi wa ahli baitihi wa alaina ajma'in, amma ba'du. Sè abdhina molja'aghi para alim, para ulama, para masyayikh, sadhâjâ pangasuh pondhuk pesantren, sadhâjâ pangasuh lembaga-lembaga pendidikan Islam, wabil khusus Ketua Takmir Masjid Jami' An-Nur beserta sadhâjâ pengurus èpon, sè molja para pejabat pemerintah sè hadir, mènabi hadir dari Forum Koordinator Pimpinan di Kecamatan Galis, Bapak Camat dan Danramil, Kapolsek, yang terhormat Kepala Desa beserta sadhâjâ aparatur èpon, yang terhormat, tor yang kami banggakan sadhâjâ ajunan para rabu, hadirin hadirat, muslimin muslimat rahimakumullah. Pertama, ngèrèng bhâdhân kaulâ sareng para panjhennengngan amojhi sokkor ka Allah kalabân talaffuz, "Alhamdulillahi rabbil alamin. Ma sya Allahu kana wa ma lam yasya' lam yakun. Wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim." Atas sadhâjâ limpahan nè'mat sè èparèngaghi sareng Allah dâ' ka abdhina ajunan, sèngghâ malem samangkèn Malem samangkèn, abdhina sareng para ajunan diperkenankan oleh Allah untuk marammè è dâlem peringatan satu kejadian mulia sè sampè' mangkèn ka'dinto tidak pernah kering dari hikmah, èngghi ka'dinto peringatan Al-Isra wal Mi'raj dari Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Samoghâ'â pa-ponapa sè èkalako, pa-ponapa yang kita lakukan malem mangkèn dhâddhiyâ amal sè èkatarèma mongghu Allah. Bân malar monggâ acara malem mangkèn ka'dinto bânnè namong acara seremonial, acara rutin taonan. Malar monggâ ka'dinto rajâ'â manfaat, rajâ'â barokah, bân rajâ'â hikmah. Para rabu, toju' sakejjhâ'. Marèn manjheng polè, nyo'-nyo'. Binè'an nèkè marèn manjheng polè, tenang. Para rabu, panjhennengngan mènabi membahas tentang masalah peristiwa Al-Isra wal Mi'raj, mungkin panjhennengngan sudah hampir hafal, ya, walaupun tidak hafal 100%, hampir hafal kejadian ka'dinto. Tapè ka'dinto mènabi dibahas tentang al-ma'ani ad-daqiqah, makna-makna yang sangat halus yang terkandung di dalam kejadian Isra Mi'raj ka'dinto, ka'dinto tidak akan pernah kering, Sajân didalami, ka'dinto para rabu sajân bânnya' makna dan hikmahnya. Kaulâ mangkèn, malem mangkèn, ka'dinto terro madhâpa' lèma' hal sè bisa diambil dhâri kejadian ka'dinto. Kaulâ mondhut lèma' hal ka'dinto, ternyata sudah menjadi rumusan ulama è dhâlem orèng sè akan menjalani laku sufi ngadhebbhâ ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karena terus terang, bukan bermaksud menggurui, tapè kaulâ ghun maca'aghiyâ. Ana qari, anta sami', wallahul hadi. Kaulâ tokang maca, sampèyan sè mèrengngaghi, mandhâr abhârengnga bân hidayah. Amin. Ampon sanèka. Bapak Ibu, Ghustè Kanjeng Nabi nèka selama 23 taon, ta' ghung-tangghung, ngghi. 23 taon. 13 bâdâ è Mekkah, 10 bâdâ è Madinah. Jhâ' sakèng ètoro'aghi ka è berrâ' orèng konang panèka, ta' langkong nyo'on sapora. Bânnya'an ta' nyamana tèmbhâng nyamana. Pèkkèr. Jhâ' pon orèng Sumenep. Bânnya'an rèkongnga tèmbhâng santayya. Nèka Nabi, pandhumma kaulâ bân panjhennengngan. Sè parlo kaulâ panjhennengngan jadikan uswah hasanah. Ka'dinto ternyata 23 taon resmi diangkat menjadi nabi. 13 bâdâ è Mekkah, 10 bâdâ è Madinah. Ka'dinto lebbi bânnya' ta' nyamana, lebbi bânnya' rèkongnga katèmbhâng santayya. Marè urusan panèka dâteng sè berrâ'ân polè. Kadhâng la musibah dâri pribadi, èla-salaèn dâri lowar. Pas ghi' narèma parènta-parènta yang menurut kita sangat berat andaikan kita yang melakukan. Napa? Torè mon ta' parcajâ. Para rabu, Ghustè Kanjeng Nabi ka'dinto. Pakonan sè èpakonnaghi dâ' ka beliau untuk disampaikan kepada umatnya, nèka ta' ghung-tangghung, agak berisiko. Sèttong conto. Embiyan, bâdâ sèttong kejadian spiritual èkabâlâ ka orèng, bân nèka unik-unik, nèka orèng pas ngoca', "Dhu apa, jân?" Engko' malemma, alhamdulillah, marè ngabbher. Coba, coba, coba. Engko' alhamdulillah, malemma marè ngabbher. Engko' neng langngè' partama rèya, sampèyan pas ngoca'. Napa ca'na sampèyan? Hoyo', mon ta' èkowa. La soro dhung-tèdhung orèng jârèya. Karena ini pengalaman spiritual. Nèka ternyata Nabi Muhammad èpakon nyarèta'aghi pengalaman spiritual itu, bân bâktona ka'dinto Islam itu baru datang, loh, Pak. Islam itu baru datang. Berrâ'. Ya, mon samangkèn nèka sampèyan nèka mangkèn nèka, jhâ' Islam la lambâ'. Ya tao lakona. Sè pentèng la Islam la lambâ' sanèka. Makè Muslim nèka Islam la lambâ'. Kèng ta' onèng bâ' paraddhuwâ ka Allah. Padâ ta' ètemmo. Dhâddhi nèka la Islam la lambâ'. Molaè ghi' kènè' lampon Islam. Bhender? Islam ta' Islam, sampèyan? Sip. Sampèyan Islam, ghulâ Islam. Nèka berarti satarètanan, ghi? Satarètanan. Abentu'na apa bhâi ghulâ bân sampèyan ampon satarètanan. Mandhâr padâ salamet neng akhèrat. Tapi pertanyaannya adalah, ghulâ bân sampèyan sejauh mana alaksana'aghi ajaran-ajaran neng aghâma ka'dinto? La ka'dinto yang perlu dipertanyakan. Maka dâri ka'dinto, Nabi Muhammad ka'dinto èstona èghângsè. Adâ' bhârâng napa bhâi mon èghângsè nyaman. Nyo'-nyo'. Nèka leddhing. Can rèng Jember leddhing. Todhi' ra. Arè paghângsèyan nè bhâsa nèka. Panas nè. Nyaman la èghângsè, mon terro tajemma. Mangkana ghulâ bân sampèyan ta' ngènèng ta' santai. Terro hebat ta' kèng santai. Ta' bisa. Ta' bisa. Èngghi. Jhâ' santai terro hebat. Ta' bisa. Terro soghi empèyan. Soghi kan? Pas ta' alakowa, iyâ malarat. Ajhuwâlâ jeruk, ghun. Napa? Ajeruk kong. Malarat. Jhâ' rèng bâ'-abâ'ân sè usaha ghi' belum tentu sukses, kèng èdu'aaghi ter sukses kabbhi. Amin. Mandhâr sukses kabbhi. Amin. Mompong bânnya' orèng pola du'ana mandhi. Amin. Arè kan ta' ètemmo rè sè orèng-orèng sè pardu ka Allah. Tèngghi kan? Mon. Jhâ' rèng lè ghângsè para rabu, lah ternyata kaulâ bân sampèyan nèka bhuto aghângsè kèya. Lèbât napa? Lèma' paghângsèyan. Tong, taqwallah fis sirri wal alaniyah. Dua, ittiba'us sunnah fil aqwal wal ahwal. Tello', tegghu' ènènga. Tello', al-i'rad anil khalqi fil iqbal wal idbar. Empa', ar-ruju' ilallah fis sarra wad dharra. Lèma', ar-ridha anillah fil qalil wal katsir. Ca' Madhurâna. Ghângsè kaulâ bân sampèyan nèka rassa tako' dâ' ka ajunanèpon Allah. Mangkèn nèka è taon 2025, 2025, nèka mon makè maèna bhâk-tebbhâghân, ta' osa tanya'aghi ka tellor, ta' osa entar ka dhukon. Mangkèn nèka rèng-orèng ampon ècapo' panyakèt, napa? Lebbi tako' ka CCTV katèmbhâng ka Allah. Betul? Coba embiyan mokka' toko parajâ kanto nè. Pas tolèsèn, "Toko ini dipasang CCTV, aman." Kèng coba embiyan pas ngoca', "Toko," jhâ' pas bâri' "Toko ini dipasang CCTV." Tolèsèn, "Takutlah kepada Allah sebenar-benarnya takut." Èlang. Èla, paju, paju. Paju ta' paju? Kalangkong. Paju. Mangkana kaulâ bân sampèyan ka'dinto para rabu sè peddhâng ka Ghustè Kanjeng Nabi. Sè Kanjeng Nabi diperlihatkan bâdâ orèng alako nèka, alako nèka. Bâdâ enjâ'ân sè pas sampè' angoy-langoy songay dârâ sè ngakanan budu'ân, ro. Pèssè budu'. Bânnya'. Pas mardhiyân mon rèng binè' ghâruwa. Mon rèng binè' palèng lahèr sèttong, mon pèssè mangkèn kembhâr ampo. Èngghi kan? Ka'issa para rabu, kan berarti aponapa ma' èkoca' alangoy songay dârâ, alangoy songay dârâ, alangoy songay dârâ, darah itu berarti, ta' langkong, kènto kesehatan bân kehidupan. Congo' embiyan, nèka kan bâdâ'ân perawat è kanto. Orèng ghuru mon matèya pastè tensi. Mon tensin 60, 50, matè rè marèn, matè rè marèn sènè. Kan èngghi kan? Dârâ, adhu, pastè maèn dârâ nèka. Sè sanèka dârâna ka konèka, pokokna macem-macem dârâ. Lah, kenapa ma' pas angoy-langoy songay dârâ? Dhâddhi berarti dia merasa bahagia di atas penderitaan orang lain. Nah, tinggal embiyan ta' osa pegghel, biyasa rèya. Iyâ, tergantung mangkèn nè dâri atèna, mau lanjut apa mau tidak, kan sanèka kan? Dhâbuna Mas Nawawi Abdul Jalil Sidogiri, ghâruwa. Kadhi ponapa nyamana? Dhâbuna Mas Nawawi Abdul Jalil Sidogiri, "Mon urusan najis, sènga' jhâ' was-was, ra-sara ghâllu èkowa." Mon urusan najis, embiyan mon urusan najis, was-was, ra-sara ghâllu. Ghâruwa nèng kitab-kitab, ghâruwa kata nèng Mau'izatul Mukminin, mon urusan najis, pas embiyan sampè' was-was, ra-sara ghâllu, berarti ghânèka embiyan ta' patè paham è dâlem urusan aghâma. Ca'èpon mon terro was-was, ghânèka ca'èpon soro pa-was-was ka pèssè, mon ka pèssè, pa-was-was èkowa. Kèng malarat sè was-was ka pèssè panèka. Maso'. Maso' ta' maso'? Dhu ma' was-was dhu jhâ' pèssè kowa. Èngghi kan? Oh, nyaman. Lemma. Kèng mon najis para rabu kaulâ bân sampèyan kadhâng dâri sakèng was-wassa. Berapa kali sè kalowar maso' dâri jeddhing? Acora' alettes polè, maso' polè ka jeddhing. Maso' polè ka jeddhing. Ampon jhâ' was-was mon urusan ghânèka. Kèng mon urusan pèssè ca'èpon pakon pa-was-was. Da' ma yaribuk ila ma la yaribuk. Dina'aghin napa sè kèran maragu ka sampèyan, nyarè sè ta' maragu ka sampèyan. Tapè nèka mon imanna odi'. Kèng mon imanna ta' odi', adâ' sè ta' èkaragu. La pas ènthèng, tennang, kabbhi, bah, nyaman. Ghi' ghânèka la ta' ragu sakalè. Anapa? Sinyal la adâ' sakalè. Betul, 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 ya? Betul. Terima selamat dah. Jadi, sampèyan ma' gung-nyènggung ghi' Muslim. Ghulâ nèka ghun apidato, kan. Soro madâpa' ghi' la madâpa' sanèka. Mandhâr, mandhâr, mandhâr manfaata. Yang kedua, nèka nè. Yang kedua, pèrengngaghi, ittiba'us sunnah fil aqwal wal ahwal wal af'al. Dan ghulâ sareng panjhennengngan ka'dinto dituntut è dhâlem rè sabbhân arè atoro' sunnaèpon Ghustè Kanjeng Nabi samampu ghulâ bân panjhennengngan. Bhâghus nèng è lèsan maupun nèng è kalakowan. Nabi Muhammad ka'dinto abhâkta conto akhlak nèka bânnya'na 300. Sajâ'èpon Ghustè Kanjeng Nabi kor abhâkta sèttong bhâi nalèkana sobung omor, èdhâsarè mantep è dhâlem tauhid, maka ghu'-lagghu' kaulâ bân panjhennengngan pastè maso' sowarghâ. Rèng-konang nyarè akhlakka Ghustè Kanjeng Nabi, kèra-kèra ponapa sè ètèrowa? Ètèrowa lambâ'ân, kala' lambâ'ân malolo, sèttong bhâi. Dhâggi' nalèkana sobung omor, "Faman laqiyallaha bi khuluqin minha dakhalal jannah." Sapa orèng sè ka'dinto maso'a ka dhâlem kobhur, tapangghiyâ sareng Allah, artèna yakni matè nyambi akhlak sèttong bhâi sè dhâri 300 panèka. Kor abhâreng bân tauhid nèng dhâlem atè, ghu'-lagghu' ka'dinto bhâkal maso'a ka sowarghâ. Nah, dhâri panèka, è dhâlem momentum Isra bân Mi'raj, apa yang dapat ditiru dhâri kejadian sè bâktona Ghustè Kanjeng Nabi ka'dinto? Sèttong, kasabbhârânna Ghustè Kanjeng Nabi. Bapak Ibu, sebagaimana kita ketahui bahwa Nabi Muhammad ka'dinto sebelum bâdâna Isra Mi'raj ditimpa banyak musibah, ditimpa banyak bala, ujian. Ujian ta' bu-ambu bertubi-tubi ka Nabi Muhammad, tapè Nabi Muhammad ka'dinto tegar nèng dhâlem atèna. Anapa? Karna bismillana la nongko' nèng dhâlem atè. Orèng nèka mon berjuang, mon bismillana la nongko' nèng dhâlem atè, apapun sè dhâddhi cobâ dhâri kanan kiri, ghuru pagghun mangkat ta' kèra mundur. Mon ghi' ngèjâbna bhântana orèng, ta' marè. Ta' marè. Anapa? Ta' kèra bâdâ bhârâng cocok mon ka orèng. Bhender? Kor la ta' sala ka Allah, la ta' sala ka Rasulullah, la kan mangkat, la dina, dhu ma' mèkkèrna bhântana orèng. Jelas? Bâdâ orèng lambâ' mator ka kèyaè, "Abdhina kèyaè, terro tor-mator ka ajunan." "Napa?" "Abdhina mangkèn odi' di sekitar tatangghâ sè abdhina dâ' bhendherra orèng. Abdhina terro nyarèya tatangghâ sè ta' patè akomentar makè abdhina alakona apa bhâi." Pas kèyaè adhâbu, "Maddhâ noro' bulâ." Pas èaterraghi ka kobhurân, dhika aghâbây roma nèng ghu' ento. Insyaallah tadâ' rèng arasanane. Bhender? Dhâddhi mon ghi' abhânta, mon ghi' apolong bân orèng, la pagghun èrasanè orèng. Ma' dhâddhi ghulâ bân sampèyan sè ta' èrasanna, jhâ' makè Allah èrasanè. Allah èrasanè, ghellâ' ghuru. Ghellâ' ghuru, sè maca sholawat ghuru. Ghuru kalompo' sholawat nariyah ghuru. Ghuru mon bâdâ nga' kassa', "Dhunnya ona," sè dhaèra. Pas nga' kassa', ghuru ritme-ritme nga' kassa', ritme Situbondoan. Sholawat nariya'an. Kan bânnya' kalompo'-kalompo' sholawat nariyah, 4444, kan sè dhingghâ kan? Ghuru dhâng-kadhâng rèng-orèng noro' polana ollè sataon, bâ' ngoca', "È dimma ma' tadâ' apa rè?" Èncan mon noro' shalawat nariyah èkatekka hajat èko. Ma' dâ' apa èko? Èncan mon noro' shalawat nariyah èncan èkasoghi, ma' jân malarat ko' èko. Padâ bân nèka, nga'. Nè, enten ta' ngènoma. Lep-cellep mangkèn. Nèka bâdâ. Anèka paparèng nèka nyamana mon nèng dâlem dhunnya sufi nyamana al-fuyudatur rabbaniyah. Dhâddhi bâdâ rèng-parèng dâri Allah, sèlènan langsung. Rèng-parèng nèka sèlènan nèka. Oh. Cècèr. Sèlènan nèka, rèng-parèng nèka, nèka ta' kèra utuh mènabi bâddhâna ta' kowat. Bilâ la bâddhâ nèka kowat, ollèna èghângsè ètapaèn, ampon koko enga' panèka, nèka maghi èssèna, ta' kèra dhumpang. Nèka sajân ètapaèn, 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 jân lèbâr, jân lèbâr, jân lèbâr, jân bânnya' èssèna. Sapanèka jhughân kita nèka dalam kehidupan sehari-hari, para rabu. Ka'dinto mon bâdâ ca'-bâca'an mal-amalan, tapè ternyata hasiyadda ta' peddhâng, ghuru berarti bânnè kèng ta' mandhi, bâddhâna ghi' èpateppa'. Bâddhâna ghi' èpateppa', èlèbârin. Anapa? Polana bâdâ dhâbu dâri ulama, "Wurudul imdad ala qadril isti'dad." Datangnya pertolongan Allah itu dilihat dari sejauh mana kadar kesanggupan menerima pertolongan dari Allah itu. Dhâddhi mon bâddhâna nèka pès-tèpès, pas dâteng, budhâr nèka. Pas sajân po-seppo, ghulâ ma' dâlâ towa ma' pagghun tadâ' napa, kè? Nèka ghu'-lagghu' bhâkal èbâghiyâ ka na' potona panjhennengngan, na' potona bhâkal dhâddhi rèng molja ghu'-lagghu'. Kok bisa? Ta'atul usul tanfa'ul furu'. Ta'atta bângaseppo ka'dinto bhâkal alampet dâ' ka na' potona. Enga' malem mangkèn nè. Nèka ta' gratis, bhunten. Malem mangkèn ngènto bisa saos dhâddhi amal sè pardu sè bhâkal toron ka na' potona ghulâ bân panjhennengngan. Amin ya rabbal alamin. Ayo, apa yang kita mampu, binè'an, pola roh, pola. Yâ jhâ' ghun pola. Binè'an nèka ternyata nè rowa ghulâ ta' maca sholawat, Kè Musleh. Maca napa? Ghulâ terro ta' ca'-bâca'anna, kèng ghulâ mabuwiyâ. Mabuwiyâ dâ' remma? Mon bâdâ napa ghulâ ta' noro'a komentar, la pas kèkeppâ ghulâ. Kan mangkèn jhâ' rèng rèpot mara nabung. Orèng sè akomentar ghi' ta' marè, la èbâtambâi bân sè noro' akomentar. Karna mon bhânta nèka mangkèn bânnè èkorangè, ètambâi. Bhender? Ta' tao kèng oma tao. Bhender? Bâdâ orèng lebur ghâjâ', pangoca', "Huh, ghellâ', ya Allah, bâ'na mon tao, arapa èko? Bâdâ bis dâri bârâ', terros pas bâdâ trek dâri tèmor èko." Pètè terrossaghi. La ghâruwa ghun ngèdhing, pas èkabâlâ ka romana, "Bâdâ bis tabra'an bân trek, ya, è dinna'." Padahal bâdâ bis dâri bârâ', bâdâ trek dâri tèmor. Ternyata, ya, salèpan. Lèbâ ètambâi, tabra'an èko. Adâ' ngejjhit orèng, è dimma jârèya? Apa polè, rata-rata mon bu'-embu' bân pa'-bapa' nèka, mon urusan na' poto, nèka rata-rata su'udzon tadâ' sè husnudzon. Maksodda, coba, mon pottrana sampèyan ghuru bhâi kabâlâ, wa anan wa tabra'an, sè bâdâ nèng è pèkkèranna bânnè sehat, matè. Adhu, iko, wah, berangkat, wah, numpa' sepeda motor. Sella dâpa' ka TKP, tempat kejadian perkara, anan temmo ko'-roko'an. Ètanya, "Bâh, Cong, engkan tabra'an?" Ah, jhâ' ghun labu iko. Dhinèng rèng towana nèng kaloppaè sasongko'na. Ma' pojhur lebbâr èangghuy. Nèka, Mon itu orang tua kepada anak. Kèng mon ana' ka rèng towa, eppa'na sakè', la biyasa. Ta' molèya, la dinah ra. Sara wae, ko. Dinah marèn mo-temmo ma' sakè'. Matè la. Dâremma, Bu, ya, rok matè, Bu. Kalangkong. Mangkana kaulâ bân sampèyan ta' nèng nang-tennang, bhunten. Bânnya' orèng pas ngoca', "Iyâ, bân ma' nang-tennang, ta' patè ibadah, ta' patè apa-apa." Kompoy ko' 10, kè. Ana' 7, 17. Ghân maca surat Ikhlas tong èbâng, ta' dâlâ ko mèghil ko, jâ. È dimma bâdâ surat Ikhlas mako mèghilan? Jâ' no-mano, na. Iyâ, mon ana'na pèlak, mon abâ'na pas matè ana'na ghun nyarè sertifikat. Ayo. Mon ghun pas nyarè BPKB. Dâmma, Pak? Hah? Bâdâ tadâ'? Dina kor lè temmo. Lagi kan? Dua. Dua katerranganna ghulâ ghellâ', ghuru, tako' ka Allah, atoro' sunnah, embiyan mon terro bânnya' ollèna, èngghi nèka. Masjid kènè'. Masjid An-Nur. Bâdâ salat sunnat, rawatib, qabliyah, ba'diyah. Kènè', masjid kènè' ka. Ghellâ' salat sunnat, atoro' sunnah Nabi. Embiyan asalat wajib, asalat nèng ghânèka. Ghânèka embiyan bânnya' ollè nèng ghânèka. Yâ kèng berrâ' nè, pejjhât berrâ', jhât. Masjid nèka berrâ' lakar. Tao. Bâdâ napa'na ta' èngghi? Ma' mon JJS 7 kilo ro dâpa'. Ma' mon masjid 200 meter ta' dâpa'. Tao nèng bâdâ napa'na nèka ghulâ ta' anu, ta' ngartè ghulâ, ta' paham, ro. Apa kèng ta' tao la, ta' tao sè matora. Jhâ' maghi ka ghulâ la, ma' dhâddhi embiyan. Ghulâ Musleh. Berrâ' nèng, berrâ'. Yâ tao mon dâ' iyâ. Pengumuman èso'ona dâ' sadhâjâ warga masyarakat Konang, èso'ona ka Masjid An-Nur, sobbhu lagghu' 50 èbuwân. Pola 2.30 malem la dâpa' ngara. Pak, tanya'aghi cara ngèmam. Agghu. Ma' ngadâ' tahajjud kè, èko. Tahajjud, èko. Iyâ. Pola, ro, para pola. Wo, mon padâ dâ' napana. Muslimin, muslimat. Abit akhir entar, jâ'. Alhamdulillah, nèka masjid, masjid mapan. Mapan masjid nèka, nah. Alhamdulillah. Mandhâr makmur, ah, masjiddhâ. Mandhâr makmur, ah, masjiddhâ. Kèng ghulâ ghellâ' ngèssè'èn kèya ghellâ' ghulâ. È Sumenep. Ghulâ abhânta ternyata pas teppa'. Can ghulâ, kèyaèna adzan dhibi', awat sholawatan dhibi', aqomat dhibi', abhâjâng dhibi', Pak, bhendher. Abhâjâng dhibi', terutama sobbhu, sobbhu ro ta' iyâ yu pacè', polè mangkèn jân-ojân ta' èngghi. Oh, aro, amonyè ro. Hah? Sè ca'-bâca'an lebur tu la abit. La ilaha illa anta ya Hayyu ya Qayyum. Ya, rèng dinna' rè, wah, ngoca', "Mon katondu ma' ca'-bâca'an." Ma' ta' entar, bân, Bu. Aku nè rasanè mon. La ilaha illa anta ya. Kèng anu la, Gar, kè. Ketua takmir masjid nèka usaha bâk cerdas, Gar, kè. Èngghi, usaha aghâbây program dâ' remma yang mau diminati itu. Èngghi. Jhâ' la kopi sanèka. Yâ, yâ, yâ pola rowa ra. Jhâ' la ring-ghuring. Pas berri' etalase dhisa. Boleh mengisi dan boleh mengambil. Alhamdulillah, pas bânnya'an sè mengambil daripada sè mengisi. Ghulâ terro aghâbâyâ masjid, Ma'. Ghulâ andi', na', andi', na', ta' onèng dâr andi'â pèssè ghulâ. Terro mellèya tana pèngghirra lorong. Masjid ta' èparajâ bân ghulâ sabiyasa, kèng halamma èparajâ bân ghulâ. Yâ sè'na kopi. Yâ jhâ' ghun pangaterro. Yâ sè'na jhâjhân. Billahi. Ghulâ ngoca' la karè nè'-binè'. Pas sè ngano marbot kabbhi ghuru èbâjâr bân ghulâ la èbhâjheng ajâgâ. Kèng ta' èsabâ' nèng yano, ton, bân ghulâ. Èsabâ' nèng jhât-jhât nèng jalan raya, è kamma sè. Cè' ngebbheddhâ ghulâ la matè. Ghâbâyâ sangosan la matè ghu'-lagghu'. Enten ta' mènta sombhângan, ghâdhibin nabi ghulâ. Ongghuwân. Ghulâ ampon molaè nèng lem pèkkèr la, molaè rang-ngarang ghulâ, tana ka'emma, tana ka'emma, molaè ghulâ. Andi' ano ghulâ. Sè pentèng la, wuh, pokowa mon bâdâ tèna. Si, abhâjâng wah ngènom tè, dè, masèpal. Surut. Ah, ngènom kopi, wah, tek-tekkan, dè, wah, ghun ko'-roko'an masèpal, dè. Palèng engko', wah, bilâ sè asar, dè. Tè bâdâ, dè, kan. Kopi bâdâ. Nang-tennang, polè jân-ojân, dè, makè ta' molè. Tè bâdâ. Èbâjâr bi' ghulâ. Marbot èbâjâr. Imam bâjâr ma' ghulâ. Molaè bhâjheng. Oh, ta' bâjâ. Malarat, nèng, malarat. Dhâddhi, mangkèn nèka kodhu aghâbây program sè das-cerdas. Ghuru kabbhi, ghuru, ghuru. Program kerja takmir Masjid An-Nur, ghuru. Ghuru ghus-bhâghus, ghuru. Kèng mon ta' èdukung bân masyarakat, malarat. Malarat ta' malarat? Kèng è kanto nè kompak. Kompak, ri'-bâri'na sè ngonjhâng ghulâ sè maèmot, rombongan ka compo' ngètèk ghulâ. Dhâri kompak rabu sadhâjâ. Adhu, ma' cora' ademo rè can ghulâ. Cora' ademo rè can ghulâ. Alhamdulillah, maèmot pangajiân. Pas ngonjhâng polè. Mèlo taon bârâmpa, kè? Hah? Oh, yang siang tapè ghi. Siang, ta' mèlo malem, mon lem-malem, osa ko 2030, ta' ghi. Ya, arapa, yu? Cè' ta' ètemmo, jhâ' matè, ya. Mon la matè, dhâddhi, molaè la karè ondhâng, nah. Dhâddhi, 2030, ternyata mèlo siang 2027. Insyaallah, abit, ghi. Bârâmpa? Mon jhâ' la anu, pas maburu ngonjhângnga orèng. Wes, lanjut. Sip. Yo, ollè bârâmpa mennit, mon jhâ' la ghellâ' mono, mon yo. 30 apa, yo. Jhâ' ta' bisa, mon yo. Orèng apa, yo? Tao ka karyo, mbiyan. Kènè tengnga, kènè. Para rabu. Sè nomer tello', la nèka, tegghu' ghi, al-i'rad 'anil khalqi fil iqbal wal idbar. Empèyan ahubungan bân orèng la pabhâghus, dâ' jhung-bhâghusân, dâ' jhung-bhâjhubân, pabhâghus sampèyan pasiap. Parkara tangghâpna orèng ghânèka jhubâ' ka abâ', terserah. Parkara orèng ghânèka abâles ka abâ', ya torèn. Ta' males, ya torèn. Ta' napa, dâ' masalah. Ghulâ pas enga' ka carètana Nabi Ibrahim. Nabi Ibrahim nèka lambâ'. Dâri sakèng lambâ'na Nabi Ibrahim nèka aghâbây compo'. Sè ka'imma compo'na ka'dinto èberri' dhâ'ârân sè cem-macemma. Bân-sabbhân orèng èpakon adhâ'âr. Prasmanan è bâktona ghânèka. Èngghi, alhamdulillah, mandhâr sampèyan bisa nèro. Mon bâdâ tamoy, Ghuru, jhâ' ghun angka'è bhânta, angka'è kopi. Dhâddhi, pas bâdâ rèng Majusi, orèng sè bânnè rèng Islam, alèngghi ka dâlem Nabi Ibrahim, pas adhâbu, "Abdhina cè' lapara, Ibrahim, abdhina terro ngakana." Napa ca'èpon Nabi Ibrahim? "Saporana. Ghulâ ta' bângal aberri' dhâ'ârân ka orèng sè bânnè Islam. Empèyan mon terro adhâ'ârâ, kodhu maso' Islam ghâllu." Tapè pas ètegghur bân Allah, "Ibrahim, aro omor 70 rowa. Aro salama 70 taon ghi' ta' iman ka engko', jhâ'. Kèng bi' engko' èberri' ngakan, bâ'na ma' cè' sarana bâ'na. Jhâ' ghuna mènta ngakan sakalèyan lè ta' èberri' bân bâ'na nèko." La ka'dinto alonca' Nabi Ibrahim, "Torè, torè, torè, dhâr, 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 dhâr." Pas akhèrra orèng Majusi pas ngoca' sanèka, "Ma' aobâ sampèyan nèko. Bâdâ napa? Ghulâ ètegghur bân Allah." Èngghi ghi' torè. Akhèrra gara-gara ghânèka, dhi-budhina orèng nèka pas langsung maso' Islam. Karena dhâri hebatnya Islam luar biasa. Panganggheppa manossa kapadâ manossana. Tapè, bâdâ tapè dâ' rèya. Mon bâ'-abâ'ân la bhâghus ka orèng, tapè ternyata èbâles ta' bhâghus bân orèng, ghellâ' non, dina, bâdâ remma. Jhâ' ghuru makè èrayu la ta' bisa. Dhâbuna Mas Dwi Sidogiri, Mas Dwi Sa'dullah, "Bilamana kalian sudah tidak mampu membuat semua orang itu cinta dan sayang kepada dirimu, sudahlah lakukan, tutup telingamu untuk tidak mendengarkan apa yang mereka katakan." Betul? Èpadâ iyâ la ta' bisa, èpadâ iyâ la ta' bisa. Pagghun la ngoca'na malolo. Dina ta' osa paksa, totop bhâi kopèngnga la jhâ' dhing-ngèdhingngaghi. Yâ, jhâ' rèng makè èkèdhingngaghi, adhu, bâdâ napa kèya, kan? Ghulâ dhâng-kadhâng bilâ mèkkèr, bâdâ orèng bâji' ka abâ', cè' bâji'ân ca'-ngoca'èn. Ghâruwa sè ngoca'èn marè ngoca'èn ngèddhâ. Abâ' sè èkoca'èn ta' bisa tèdung, ma' dheng-ghendheng ghâllu bâ'-abâ'na. Sè ngoca'è ngèddhâ, abâ' sè èkoca'è ta' ngèddhâ tèdung. Ah, enjâ' ra, ta' ko' ta' ngèdhingngaghi, ta' èngghi? Ta' èngghi, ghi? Èngghi. Ghuruna beliau Habib Umar, neng è YouTube ka'dissa', "Bilamana ada orang yang mencacimu, beralihlah, jangan hiraukan orang yang mencacimu, beralihlah kepada Rasulullah, karena Rasulullah lebih indah daripada kata-kata mereka." Yah, dâ' iyâ, yo, jhân atokar. Kadhâng mon teppan pegghel atokar, rot bhântana so' ta' maso' akal, lo. Napa? Patè' jârèya. Patè'. Ghân bilâ orèng jârèya sè anyama patè' jhâ' ghi' ta' èobât. Mangkana dhâng-kadhâng orèng èkoca'è patè' pas sem-mèsem. Pakadhâng bi' orèng, "Bân ma' ta' pegghel sakalè èkoca'è patè'." Jhâ' ta' ngoca' engko', ro. Ngoca'è patè', ro. Yâ, ko' ta' pegghel, jhâ' patè'. Ghân bilâ jhâ' ko' bânnè patè' ko' èko. Kadhâng makè tambâi, mosèng jârèya èko. Ghân bilâ sè anyama mosèng. Bâdâ polè sè segghut ngobâ'ân orèng la temmo dhâddhi kebbhun binatang. Bârung, ro. Empèyan. Empèyan, empèyan. Ko' ajâm. Empèyan. Ko' sapè. Empèyan, ayam bakar. La obâ. Empèyan, bebek. Bânnè atanya, "Empèyan adhâ'ârân apa, bhunten?" "Empèyan, ajâm." "Empèyan, bebek." "Empèyan, lele." Adâ' la obâ kabbhi. La obâ lele, la obâ bebek, la obâ ayam. Kennyang, ngakan sapopona. Aobâ kabbhi. Kaulâ andi' ghuru, nèng. Dhimèn dhâri sakèng sabbhârrâ. Carètana nèng Usman Bârbâto. Kè Hasyim Zaini ka'ènto jâèpon dhimèn. Onèng alomampa bâta burjuk ka caletthongnga sapè. Nèka pas adhâbu sènèng, "Alhamdulillah," èko. Jâèpon nèng Usman Bârbâto. Ta' sala adhâbu kèyaè jârèya. Jhâ' taburjuk ka caletthong, alhamdulillah. Ghun akarettek can lem atèna. Pas adhâbu Kè Hasyim, "Nanda," èko, "Nanda." Jhâ' sakèng ca' Madhurâ. Ghulâ nèka ghi' bhuru mator alhamdulillah makè taburjuk ka caletthongnga sapè. Ghulâ asokkor, berarti mon ghulâ taburjuk ka caletthong sapè, è kanto nèka tatangghâ alhamdulillah bânnya' sapèna. Mon teppa' ka bâ'-abâ'ân taburjuk ka caletthong sapè, pas ngoca', "Matana sapa mowang caletthong rè?" Iyâ, è dimma bâdâ mata mowang caletthong? Dhâri pegghel, matana sapa mowang caletthong? Kan sènèng, kan? Coba. Matana sapa mowang caletthong? Èngghi, dhâri pegghel. Dhâddhi ghulâ bân sampèyan ampon. Bismillah, mon can sampèyan la bhendher, sampèyan ampon dhân syariat nèka bhendher, bismillah berangkat. Ampon, bismillah berangkat. Imsyi fi thariqillah. Berjalanlah di jalan Allah. Wala tubali ahada. Jangan kau hiraukan ucapan mereka yang mencaci maki dirimu itu. Anapa? "Fa inna likulli syai'in muhibban wa mubghidha." Karena setiap sesuatu itu pasti ada yang mencintai dan pasti ada yang membenci. Nah, pon. Nomor empa', para marèya la. Empa', lèma', korang duwâ'. Yâ, arapa, yu? Ta' pacan pamain, dâ' iyâ. Apa pamarè ghâllu buru korang. Nomor empa', nèng-nèng. Apa itu? Ar-ruju' ilallah fis sarra wad dharra. Pabâli sadhâjâna apa sih yang terjadi kepada kita itu kepada Allah. Curhatta kaulâ bân sampèyan nèka jhâ' lebur curhat ka manossa, tapè palebur curhat ka Allah. Ma' sapanèka, semakin kita memberitahu kepada orang ketika kita punya masalah, bukan jalan keluar dari masalah sè èberri', tapi justru akan menambahi masalah baru. Ma' bisa. Orèng mènabi ngèdhing masalah kaulâ bân sampèyan, rata-rata pagghun nas-manasin. Betul? Engko' bân lakè, Bu', atokar. Arapa, Lè'? Engko' nemmonè WA-na, Bu'. Andi' bur-leburan, Bu'. Arè ko' pas dâ' remma, Bu'. Paham, Bu', pangoca', "Pèsa." Pèsa. Jhâ' obu rèng lakè' kadhâ' jârèya. Pèsa. Nas-manasen. Bâjân, "Ellu' ghâllu, Lè'. Pateppa' ghâllu. Tako' jârèya kèng WA nyasar." "Nyasar dimma?" "Arèya, arèya, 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 arèya buktèna." "Iyâ, entè' ghâllu, Lè'. Ajârèya marè èkabin apa enjâ'?" "Iyâ tao." "Iyâ mangkana jhâ' pas pegghel. Ellu' pacan engko'." Lè' mèka. Bânnè, Pak. Pèsa. Biayana ta' kèra ngabi' bârâmpa, jhâ'. Mon bâ'na ta' ngadhep engko' dhâddhi saksèna. Ajârèya obbhâr kadhâ', ghulâ gorèng kadhâ' jârèya. Kan bânnya' rèng-orèng kadhâ' nè, kadhâng-kadhâng, èngghi? Bânnya', kan? Satarètanan nèka bisa atokar gara-gara orèng lowar nè. Labân bân wa'-towa'an, labân. Ghuru orèng lowar, ghuru. Di-budina adâ' salbut dâlem keluarga gara-gara orèng. Lebbi bhâghus dâ' remma. "La tas'alanna bani Adama hajatan." Sampèyan mon andi' hajat, sènga' jhâ' malolo sampèyan tor-mator ka manossa. Wasalilladzi abwabuhu la tuhjabu. Mènta sampèyan ka Dzat sè dâlemma 24 jhâm ta' toman ètotop. Wallahu yaghdabu in tarakta su'alahu. Allah nèka duka mon sampèyan ta' mènta sakalè. Wa bani Adama hina yus'alu yaghdabu. Kèng mon manossa èpèntaè malolo ceremmet. Makè bhâghus mon ghut-segghut ghâllu mon ka manossa ceremmet. Rèng binè' amèt ka sè lakè' bhâghus, kèng jhâ' ghut-segghut ceremmet kèya. "Mas, amèt, Mas." "Dâ'emma, Lè'?" "Jhukemmè." "Mas, amèt yâ, Mas." "Dâ'emma?" "Mandiyâ." Koro sè lakè' pas ngoca', "La kabângkèr abâ'na jârèya." Mènta sapora rèng lakè' ka rèng binè' rè bhâghus, kèng jhâ' cam-nyaracam. "Sènga' ko' iyâ, Lè', saporana iyâ, Lè', iyâ, ko' tako' bâdâ sala." "Bu, èngghi, èngghi, Mas, èngghi, Mas." Jhâ' sakejjhâ', "Sènga', Lè', saporana, Lè'." "Abâ' èngghi." La jârèya. La para' èkaranyam jâ la. Lem-malem tèdung paghi' ngoca', "Sènga' iyâ, Lè', ko' mènta sapora ongghu, Lè'." "Èngkèn ghâllu. Empèyan matèya ghi." Tapè coba empèyan mon ka Allah, paceremmè empèyan mon ka Allah, Allah ta' toman duka. Allah ta' toman duka. Sampè' Allah tidak akan pernah membuka aib ghulâ bân sampèyan kepada malaikat bila mana tidak diketahui oleh malaikat. Èngghi, kèng. Mangkana ghulâ bân sampèyan lebbi baik kaangghuy mator ka Allah, lekkas marè. Tèmbhâng mator ka orèng. Lebbi mator, kèng mon marembhâghân, ngè. Mator èyatorè empèyan kor bâdâ orèng sè parcajâ kor rembhâk. Kor jhâ' pas cèr-cèr ka sakabbhiyânna orèng. Conto, nèng-onèng pas update status. Ghun atokar bân lakèn pas ngoca', "Biyasa ko' mon la ta' raddhin." Orèng pas ngoca', "Atokar rè la." Ghun anu sakonè' update status Facebook, ghun anu sakonè' update status neng WA, bâdâ? Bânnya'? Kalangkong. Aghâbây grup keluarga, tokar-tokar la kalowar dâri grup, bâdâ? Aghâbây grup laèn, bâdâ? Sip. Èngghi, bânnya' nga' nèka. Arè marèna para' tellasan nè. Alhamdulillah, gara-gara HP. Alhamdulillah, ta' osa cabis jâ'. Saya atas nama keluarga besar Muhammad Musleh Adnan mengucapkan selamat Hari Raya Idul Fitri 1 Syawal 1446 Hijriah. Mohon maaf lahir dan batin. Terkirim ke semua kontak, sret. Sanè congo' mattowana èkèrèmè. Mattowana gaul kèya, sama-sama. Saya juga mohon maaf lahir dan batin. Paya ngoca', ta' acabis iyâ. Ya, anapa? Arèya la. Èngghi, kabbhi mangkèn nèka, serba medsos. Kabbhi. Ponapa nèka mangkèn sè ètanya'aghi, pas atanya ka HP. Sajân bâdâ AI ka samangkèn dhâggi'. Ponapa ètanya'aghi ka ghânèka. Seakan-akan mangkèn nèka, atanya napa bhâi pas bisa tao sè nyama HP. Èkoca' telpon pintar. Dâri penterra HP nèka, èsoro napa bhâi ghellem. Èsoro nyarè Qur'an, nyarè dâp Qur'an. Èsoro nyarè arowa, kalowar kèya. Eh? Èngghi kan? Sampè' kaulâ bân sampèyan mon sè nyama HP kèno, ampon, diatur bân nèka kabbhi. Sampè' kaulâ teppa' dâlâ katagihan ghânèka. Gara-gara napa? Jadwal kaulâ bâdâ è kanto kabbhi. La lesso sè nolèsa. Mon kaulâ andi' kanca penceramah, jadwal ètolès neng HP. Ta' è HP, tolès manual. Pas awasiat, "Engko' ghu'-lagghu' mon matè, buku rè pamaso' ka dâlem kobhur. Ghâbây saksè jâ' engko' pernah lesso tara pidato," èkowa. Mon ghulâ masa' pa HP nè maso'. Jâ' ghulâ, Masya Allah, mangkèn HP. Kan neggu' kabbhi HP nè, ghi. Heeh. Jâ' rèng makè santrè ta' èbâghi neggu' HP, san lè' kèrèm èberri' HP bân embu'en. Ya, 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 ya. Bâdâ, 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 bâdâ. Bâdâ. Heeh. Jâ' san lè' congo' bân ghulâ, embu'en ghulâ. Bâdâ ghellâ', bâdâ ngèrèm. Polana bhuka, kana pasa, è compo' rejjebbhân. Bi' embu'en èpaneggu' HP bisa nèka. Marèla, lanjut. Embu'en sè neggu'. San la bâdâ hari-hari lomba na'-kana' temmo asaragam. È, Pa', polana apa seragam bi' ghulâ? Ollè dimma seragam na'-kana'? Tanya'aghi bi' ghulâ, "Cong, ma' seragaman, Cong? Mellè, Cong?" "Èngghi." "È dimma mellè?" "Online." Oh, sial ghulâ. Padahal dinna' arè ta' ollè neggu' HP, ma' pas online. Ollè dimma HP, Cong? Eppa' mon ngèrèm. Embu' mon ngèrèm, berarti kèng embu'en. Dhâddhi, jâ' sala'aghi ponapa mon pas bâri' HP malolo. Apalna ta' lem apal ghuru. Hèlap malolo ghun pèra' ghun. Gara-gara HP ghânèka sampèyan. Mangkana makè ma' kaè mangkèn osa mokka' akun, makè Facebook osa andi', TikTok osa andi'. San la liburan, no, bâdâ santrè pas siaran langsung, pas maso' senneng. Pas ngoca', "Adhu, bâdâ kèyaè." Matè'èn pas. Osa ada iyâ satèya la. Allah, ya Allah. Terakhir. Empa' kan lèma' na, terakhir. Ta' ghâllu, kor ta' tanya ka Karyo jâ. Lè 50 la, yo. Mon ma' malolo 30 mennit, wah, ta' aghuli sakalè mon, yo. Terakhir, orèng nèka è dâlem kaodi'ân rè sabbhân arè, ar-ridha anillah fil qalil wal katsir. Bâ'-abâ'ân nèka kodhu narèma ka rèng-parèng Allah. Sakonè' bânnya' osa narèma ka rèng-parèng Allah. Soghi nèka bânnè limpahan materi, Ka'. Buktèna, ghuru, sè korupsi ri'-bâri'na 300 triliun. Ghu, can ghuru. Enga' apa pèssè 300 triliun? Sè pèra' ghun èokom 6 taon satengnga, ro. 6 taon satengnga, sè ngèco' sapè èokom 3 taon. Ghânèka ngèco' pèssè naghârâ 300 T. Triliun. Jârèya mon èkabelli jindul lobâr konang rè. Banjir. Banjir jindul. 300 T. Ghulâ ngejjhit ghulâ. Wah, kadhâpet T. Jhâ' sampè' mangkèn sè pas ngoca' MM rè, cè' manarat. Jârèya T. Triliun. Paggun èokom 6 taon, 6 taon satengnga. Ghâruwa ghun ta' rèng sèttong ghârâ-ghârâ. Napa? Korang malolo, adâ' narèmana ka Allah. Ècapo' panyakèt paomana lagi. Mana lagi. Korang malo. Bânnè ini, bânnè ini lagi, mana lagi. Ghâruwa, coba mon orèng-orèng narèma kaparèng Allah, makè sakonè', kobâsa kè. Aroko' makè ta' ètemmo merek karo. Maseddhâ' ro orèng. Cok, si, kadhâng ghi' èpabungkol, yâ. Puk. Mabungkol. Kan orèng, kan apa can narèmana, kan èngghi kan? Narèmana. Kèng abâ' dhâng-kadhâng makè lè sè sogina, jhâ' pas malolo aserro rèya. Andi' toko biyasa ollè 3 juta, pas arè ghânèka ollè 1 juta, ètanya'aghi, "Dâ'remma èko?" "Tao, ta' adâ' ollèna èko." Bâ, 1 juta jârèya apa? Èngghi kan? Oh, apa malarat, pengumuman. Apa yang menurut kita itu sederhana, apa yang menurut kita itu remeh, apa yang menurut kita itu kecil, bagi orang lain kadang itu besar. Empèyan andi' pèssè 1000 rupiah, can sampèyan cora' adâ' ghunana. Kèng kadhâng èbâghi ka orèng, orèng sè narèma poko' talèbât. Betul? Ghulâ onèng mangghi'i santrè lè-tolèyan sènèka, Ka'. Arè Jum'at, arè palèng ta' kèrèm can ghulâ nèka. Ghulâ tanya'aghi, "Cong, dâna', èngghi, apa ma' lè-tolèyan, bân? Adâ' sè ngèrèm." Ta' ngakan ghellâ', lastarè, ko. Apa ma' ghi' bhuto kèrèman? Èngghi korang bahagia mon rèng towa ta' dâteng. Tanya'aghi bi' ghulâ. "Eh, bâ'ân sè èkabhuto kèrèman apa rèng towana?" "Iyâ bhuto kabbhi, ko." "Oh, iyâ, iyâ, iyâ." Bi' ghulâ èberri' pèssè, sè can ghulâ nèka kènè'. Tambah nangès na'-kana' kènè'. Nangès, nangès, nangès. "Bâh, ma' nangès, Cong?" "Abdhina molè anu ghi' ta' tao èkèrèm nga' nèka." Ternyata bi' ghulâ tanya'aghi, "Bârâmpa bâ'na kèrèmna, Na'?" "Abdhina kadhâng samènggu, abdhina èkèrèm 10.000." Allah. Jadi, apa yang menurut kita remeh, kecil, tapi menurut mereka itu besar sebenarnya. Mangkana empèyan mon andi' pèssè ghâruwa, dhigghâl empèyan makènè'-kènè' jhâ' pas wang-buwâng. Kadhâng bâdâ dhâ'ârân, sè ghâruwa pas jhâ' empèyan jhâ' pas kadhâng ètal-ontallaghi. Ghâruwa jhâ' èbâghi orèng cè' poko'en kadhâng. Èngghi kan? Ghulâ polana arassaè lapar, la cè' lapar, ghânèka ghulâ asli ghulâ 10 taon, temmo. Ngètèk. Sè kakana ta' andi'. Ghulâ onèng ghering sampè' komigil. Sampè' èrabui sareng Ra Muhammad ghulâ. Dâmma Muslim. Ghering. Maso' ka dâlem. Pas Ra Muhammad ngoladhi ghulâ. "Muslim rè bânnè ghering rè. Aponapa, Ra?" "Lapar jârèya." "Mayu, Lè, noro' engko', Lè." "Èngghi, Ra. Ka ka'dimma, yâ?" "Mayu, Ra." Ghulâ enga' bhâi lambâ' bâdâ Barzan ajhuwâl nasè'. "Mayu tar kor Barzan." Ghun ngèdhing monyèna Barzan ghuru ghulâ pas ghulâ apellowan. Ghi' ta' ngakan. Ghun ngèdhing monyèna Barzan. Barzan, papellowan ghulâ. Sella ngakan, yâ jhâ' apello. Mangkana ghulâ ta' rida è roma kassa' mon pas sampè' santrè ghuru pas ècènthongngaghi sanèka, ghuru. Ta' rida ghulâ. Pas ècènthongngaghi, yâ. Para sèttong ècènthongngaghi, pas èngala'aghi. Ta' rida ghulâ. Srotong nyènthong dhibi' bi' ghulâ. Ghulâ tao karassan lapar, peddhi. Bi' ghulâ, "Kakan, Cong. Kakan. Patadâ', mon tadâ' marèn, tana apodhi ko' can ghulâ." Kakan, kakan. Ghi' buru kan buka'an ghi' buru. Biyasana sanapessa' sènèng, pas ghi' korang. Mayu tana polè, lapar ro can ghulâ. Kakan, Cong, meronjong sènèng. Tanya-tanyaan ghulâ, lapar waktu terus can ghulâ. Sanèka. Èngghi, wala-wala. Oh, tèmbhâng ta' pernah. Ya, sè nyarèya orèng ta' èpatèdung, buru malolo. Tango' sorot nyèntong nasè' apa bânnya'è. Kan rowa pelengngen bâ ngèdhâ rowa. Katondhu ngèdhâ, la ta' kèra buru. Kakan, kakan, kakan. Kakan ngopi ghulâ. Mangkana ghulâ, cè' asli ghulâ, arassa ghulâ. Lapar nèko, masya Allah. Mangkana mon tabu' lapar, semua cara dilakukan oleh orang. Èngghi kan? Mangkana Ibu, halo. Lakè'an nèka papajung, Bu, ghâru. Papajung, binè'an nèka tiyang, arè. Lakè'an nèka al-mas'uliyah, al-qawwamah, al-infaq. Dhâddhi yang melindungi nèka lakè'an, papajung. Kèng tiyang apa nèka rèng binè'. Pahèbâddhâ sè anyama ghentèng, mon tiyangnga bilu', robbhu. Dhâddhi, roma nèka sèpa' ta' sèpa'an, kowat ta' kowaddhâ. Apa can tiyang? Tiyang. Naong ta' naonga, apa can rèya? Anèka nè bâjân lakè'an, tapè koko ta' kokona roma, apa can tiyang? Wahai para tiyang. Bâdâ rèng konang, pas ngoca' sapanèka, "Embun. Tang ana' marèn kellas ennem bi' engko' èpamondhuk ka Sidogiri." Can eppa'en, "Enjâ'! Ta' setuju!" Pagghun dhâddhi, mayu tarowan. Arapa pon? Embu'en sè aniyat. Eppa'en sè ta' maghi. Dhâddhi pagghun. Coba mon eppa'en, "Tang ana' marèn bi' engko' èpasakola ka Malang, èpondhuk rèya." Embun bâlâna, "La!" Ta' kèra dhâddhi, jâ. Mayu, ko' la marè tarowan, ko' la marè nyoba, la. Bâdâ bâlisan. Bâdâ orèng mènta aèng barokah, sanèka. Jâ' pamator kèyaè nyo'on aèng barokah. Napa? Ana' ta' pernah èko. La karè alonca' ngala' aèng ghulâ aduwâ'â. Ana'na la èpakalowar lamarèna bân embu'en. Eppa'en mènta aèng, embu'en makalowar lamari. Lonca' polè ghulâ ka amper, "Saporana, Pa', bânnè ta' berri'na aèng." "Aponapa, Kèyaè?" "Lamarèna la bâdâ è lowar." "Sèrè sè makalowar?" "Binèna empèyan." "Apa mon sanèka?" "Ngèrèng ampon, Kè." Ècapo' tiyang, ghi. Robbhu. Robbhu ta' robbhu? Marowa, ajâwâb dhibi'. Sapa sè ajâwâb? Tiyang. Meslem, meskèng marobbhuwân, ya. Empèyan ajabis ka Polaghân, coba ajabis ka Polaghân, otabâ ajabis empèyan ka Al-Amin. Sè lakè' ghi' eppa'en bu-dhâbuwân bân kèyaè, sè binè' bu-dhâbuwân bân nyaè. Èngghi? Sè lakè' pas asik bu-dhâbuwân, sè binè' kalowar kaadâ'. Telpon, Pa'. "Mayu sè molèya." "Iyâ." "Saporana, Kèyaè, binè'an ampon kalowar." "Ghi, kalowar." Otabâ empèyan ajabis ka Polaghân, ka Ki Mugri. Empèyan sè binè'na ajabis ka nyaè. Asik. Ternyata ghânèka pas teppa' ka kancana nyaè. Anostalgia. Sè Ki Mugri mèyos. Dhâddhi dhuli molè. Neng è adâ'na dâlem sampè' roko' para' ngabi'â tello lèncèr ghi' ta' kalowar sè binè'. Telpon. "Mayu sè molèya." "Neng-neng ra." "Oh, iyâ." Aroko' pon. Arap tiyang. Kenyataan. Mangkana konya an-nisa imadul bilad. Bahwa perempuan itu adalah tiangnya negara. Dhâddhi keputusan suami itu rata-rata dipengaruhi oleh, wah. Makabina ana', sèrè sè rèmpong. Wah. Jhâjhâna rèya, sapèrèng rèya, essè'èn pètto'. Pètto' ongghu. Dhi-budhina bâdâ sè noman dâri kanto. Maghârâpya' can rèng Jhâbâ. Kor la bâdâ kèyaè. Totta' bâ' ghâbherkadhâ kèyaè. Totta' kèyaè. Kènto lè bâgi kèyaè. Sret, molè la. Ghubâr kabbhi. Tèyang kalowar dâri dâpor. Bâh, ma' karè pèrèng ngarè. Yâ tadâ' èyatorraghi ka kèyaè. Sapa nyoro? Èncan sè ènomna. Yâ kan èbâgi, mattowa bâ'ân. Arè osa ghâbây polè rè. Wa' ghedhung è budiyân ghi' bânnya' ta' mèlo. Atanya jhâ' pakor sokor maghi dâi. Wahai para tiyang, ayo sambil lalu dipikir-pikir. Kèng bâkowa nyaman tè ghi' mon tiyang nè wah ngoca' ka sè lakè', "Tèghâl ghi' ka' ghi, embiyan rejekkèna bârâmpa bhâi narèma. Napa jhâ' makè mellas, mellas ghulâ bân embiyan. Soghi, soghi ghulâ bân sampèyan. Dinah jhâ' ding-ngèdingngaghi bhânten orèng." Haram mon tiyang akadhâ ghânèka. Anèka bâgiyân jung papajung ta' kèra ngèco' jhâ'. Betul? Kèng mon tiyang apa ngondhu malolo. Ronto makè ghentèngnga. Nah, bânnya' la paham. Bagian yang tiyang. Arè marèn mah ngoca', "Rabu Kè Musleh." "Iyâ." "Apa pangajina?" "Tiyang." Tiyang. Paghun enga' ka tiyang malolo. "Tiyang." "Iyâ." "Apa tiyang?" Gitu. "Cangghâ, cangghâ." Pangoca', "Iyâ, iyâ, iyâ, iyâ," iku. Ghentèng la tako' ka tiyang, ah. "Iyâ, iyâ, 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 iyâ." Iyâ. Allah, kèng èduwâ' dâ' napa sampèyan, Bu', ma' tadâ' sè mandi sakalè. Jhâ' kè'-lakè' nèng mon andi' moso, ghuru, sampè' èlmo panongghem èocol, ghuru. Ta' bânta sakalè mosona. Èocol ka sampèyan ma' pas jhâ' nèserrangap. Enjâ' kèng tiyang ma' dâ' iyâ ongghu. Teppa' ka sè lopot. Teppa' ka sè tiyang lopot iku, ah. Halo. Tako' pas teppa' ka sampèyan. Aduh. Ampon, torè sè molja, lesso. Demikian yang bisa saya sampaikan. Bâlla sajjhâm lè, Kè. Ojhâng kabbhi, yâ. Ghulâ èdhântè' tiyang è roma. Anèntè' tiyang ghulâ, tako' robbhu tiyang, ayo. Ampon saka'dinto. Malar moghâ rajâ manfaat, malar moghâ rajâ barokah. Korang bân langkongnga nyo'on sapora. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.